Sigan las instrucciones. Ustedes pueden avanzar hacia adelante mientras ella grite luz verde. Es hora de comenzar el juego. Jugaremos muévete luz verde. Jugaremos muévete luz verde. Jugaremos muévete luz verde. Jugaremos muévete luz verde. Hola, soy yo de nuevo. Hoy estamos con el segundo episodio de Construyendo todos los juegos de la serie, los juegos del calamar. En este episodio nos vamos a centrar en el juego de luz roja, luz verde. Espero que les guste y no olviden dejar su like.
magazine.